Hola gente, acá estamos en un nuevo video mostrando mi pájaro 2022. Acá tengo una cotorra argentina, casada el año pasado, ya tiene un año acá. Y bueno, acá vamos con seguimos con el siguiente. Estamos con una jaula de corbatita, hay 4 pichones, casados este año también. Están en una jaulita ahí. Bueno, ojalá que de acá se pueda sacar alguno para trampera. Vamos con el siguiente. Vamos gente, con un... ¿cómo se llama? Con un corbata, casado del año pasado. Está en repluma ahora. Esperemos que se recupere así lo llevamos al campo ya, porque canta muy bien. Tiene canto largo, muy lindo. Espero que algún día se deje escuchar, se deje grabar así se lo muestro a ustedes. El siguiente. Acá estamos con el siguiente. Con un jilguero dorado. Que hace 3 años ya que está acá. Lo tenemos de pichón. Canta muy bien, repiqueteo, cierre. Muy bien canta. Ahora está en repluma, pero queremos que salga si lo podemos llevar al campo y escuchar. Después voy a hacer un video escuchándolos cantar. Con otro. Acá estamos con un corbata casado este año. Canta muy bien. Sí, canta muy bien. Es pichón. Está en replume, pero anda bien para el campo, anda bien. En algún video lo vamos a llevar a cazar. Acá estamos con un jilguero pintón, lindo. Ya para este año, para el año que viene ya está para el campo. Lo tenemos con audio. Muy bien canta. Esperemos tener mucha captura con él. Con el otro, con el próximo. Acá estamos con el cardenal de mi mamá. Cantor. Muy lindo canta, che. Muy lindo canta, gente. Ahí lo tenemos que llevar al campo. Y acá está otro cardenal. Casado este año. Lo cazamos en el fondo de mi casa. Le usamos este llamador y ahí lo agarramos este. Muchas gracias, espero que les haya gustado el video. Comenten, denle like y suscríbanse, gente. Nos vemos en el próximo video.